Azul fell-awen ay atmaten a tiyessetmatin, lbaraka n Lmasiḥ ɣef yal yiwen, ɣef yal yiwet, yettubarek yisem n Lmasiḥ, yella netta d tazmert d lǧehd, d tawaṣra d leɛnaya, d amsellek n wegdud-is, neḥmed ad t-neckeṛ, ssarameɣ tgerrzem di Lmasiḥ. Ad d-necrek awal n Sidi Ṛebbi akken nuɣ tannumi, ad d-necrek tiseddarin, kra tiseddarin di Matta 16. Awal n Sidi Ṛebbi dagi ad d-ihedder ɣef Isaduqiyen, Ifariziyen d Isaduqiyen mi d-usan ad ssutren lberhan di Lmasiḥ. Lmasiḥ yenna-yasen, lǧil izelgen iɛewjen issutur lberhan, ur s-d-ittunefkay ara lberhan anagar n win n Nnbi Yunes, lmeɛna-ines lmut akked ḥeggu n Lmasiḥ. Akken isɛedda 3 wussan, 3 wuḍan Yunes deg uɛebbuḍ n uḥewtiw, akken i ilaq ad isɛeddi Yasuɛ Lmasiḥ 3 wussan, 3 wuḍan deg uẓekka gar lmeytin, mbeɛd yeḥya-d. Donc, mbeɛd, Lmasiḥ di tseddart tis 6, mi ruḥen, neɣ mi d-ibɛed ɣef Isaduqiyen d Ifariziyen, izzi s inelmaden-is, yenna-yasen, Yasuɛ Lmasiḥ yenna-yasen, ḥadret iman-nwen seg yiɣes n temdunt d Ifariziyen d Isaduqiyen. Inelmaden xemmen deg yiman-nsen, nnan, ahat imi ur d-niwi ara yid-neɣ aɣrum i d-yenna akka. Yasuɛ Lmasiḥ iẓra ɣef wacu i ttxemmimen, yenna-yasen, a wid ixuṣṣen di liman, tɣilem imi ur d-iwwiɣ ara aɣrum i wen-d-nniɣ akka? Mazal ur tefhimem ara, ɛni tettum? Yakan xemsa n teḥbulin n uɣrum i bḍiɣ d 5000 n yergazen, d wacḥal n tqecwalin i d-yugaren? Ur tecfim ara daɣen ɣef sebɛa n teḥbulin n uɣrum i bḍiɣ 4000 n yemdanen, d wacḥal n tqecwalin i d-yugaren? Amek akka ur tefhimem ara belli mačči ɣef uɣrum i wen-d-ttmeslayeɣ, heddreɣ-awen-d, neɣ ḥadret iman-nwen seg yiɣes n temtunt Ifariziyen d Isaduqiyen. Imiren inelmaden fehmen belli mačči ɣef yiɣes n temtunt i sen-d-ittmeslay, ama ad ḥadren iman-nsen ɣef uselmed n Ifariziyen d Isaduqiyen. Amen. Ad neḥbes kan dayi. Donc, ad nwali dagi, Lmasiḥ inehhu inelmaden-is i wakken-nni ad ḥadren iman-nsen ɣef yiɣes n temtunt n Ifariziyen d Isaduqiyen. Inelmaden ɣilen imi ur d-iwin aɣrum yid-sen, i sen-d-yenna Yasuɛ Lmasiḥ akka. Mbeɛd Lmasiḥ iɛawed issefhem-asen-d, uɣalen fehmen belli mačči ɣef uɣrum i sen-d-ittmeslay, mačči ɣef yiɣes, isem-is, mačči ɣef wayen ara ččen i sen-d-ittmeslay, ma sen-d-ihedder ɣef lmakla n ṛṛuḥ, ad ḥadren iman-nsen seg yiɣes n temtunt Ifariziyen, lmeɛna-s aselmed Ifariziyen d Isaduqiyen. Ifariziyen d Isaduqiyen llan, même tella tejmaɛt nniḍen qqaren-asen Isiniyen, meɛna Anaǧil ur ten-nettaf ara, mi llan deg At Isṛayil, Ifariziyen, Isaduqiyen, Isiniyen. Wigad i d-yufraren aṭas, tijmuɛa-agi llant sin leqrun uqbel Lmasiḥ i d-nnulfant, i di lweqt mi d-yusa Lmasiḥ, yufa-d Ifariziyen-agi, nitni i yeṭṭfen asawaḍ n wayen yeɛnan ddin s tɣelben. Ad nehḍer aṭas ɣef Ifariziyen. Aṭas i d-ihḍer fell-asen Matta. Ad neqqim kan di Linǧil Matta, ad nwali kra n tneqḍatin. Ilaq ad nḥader iman-nneɣ d acu-t uselmed Ifariziyen ass-agi. Donc, Lmasiḥ yufa-d di lweqt-nni, mi d-yusa ṣṣifa n wemdan, yufa-d Ifariziyen-agi sselṭnen ɣef la société, ɣef tmetti, s la religion-nsen, s ddyana-nsen. Ifariziyen, lmeɛna-nsen wigad d-iffɣen, s tṛumit séparés. Ifariziyen ttamnen s ḥeggu n lmeytin, ttamnen s lmalaykat, mačči am Isaduqiyen. Isaduqiyen ur ttamnen ara s wayagi. Ttamnen s lmenǧaziya, tella lmenǧaziya mbeɛd lmut, ccɣel Ṛebbi ad ɣ-iǧazi. Ttamnen daɣen s le contraire, ça veut dire yella wayen nniḍen, ur tettili ara lmenǧaziya ma yella ur texdimeḍ ara, ur tṭebbqeḍ ara leqwanen akka i d-yenna Sidi Ṛebbi. Nnig wayagi, Isaduqiyen xeddmen leḥwayeǧ i d-ittbanen sufella kan. Bazin neɣ sersen lsas n uselmed-nsen, tudert-nsen, d ayen ara naf di Lanaǧil, Lmasiḥ ilum-iten ɣef yagi, deg asen-iqqar ayat sin wudmawen, ad nuɣal après ɣur-s Matta 23. Donc, nnig wayen akk xeddmen, ttɛebbiden, xeddmen lɛibada-nsen sufella kan s wayen ad d-ittbanen sufella. Donc les apparences, mačči d ayen d-ikkan sdaxel n wul, umi ttaken lqima, lameɛna d ayen yellan sufella. Donc, dimi Lmasiḥ ilum, neɣ, surfet-iyi, inha inelmaden-is i wakkenni ur ttilin ara, neɣ ur ttḥessisen ara i uselmed n Ifariziyen. Axaṭer mi ara ḥessen i uselmed n Ifariziyen, ad ilin am nitni. Yiwen seg inelmaden n Lmasiḥ ar zdat, ad t-naf iffeɣ-d seg Ifariziyen, Bulus. Bulus, ad t-naf di tebrat n Wat Filibus, yenna-d belli netta d afarizi. Donc, yeffeɣ-d si tejmaɛt n Ifariziyen. Ṣafi, Ifariziyen-agi d ayen, amek ad d-nini, sɛan mliḥ awal gar Wudayen, gar wat Isṛayil di lweqt-nni, sselmaden aṭas n tikkal i d-usan ar Lmasiḥ i wakken ad t-jerrben, i wakken ad t-sseɣlin di ddnub, lameɛna Lmasiḥ toujours ikka-d nnig-sen, axaṭer netta i d aselmad ameqqran, netta i d ccix ameqqran. Ayɣer ilaq ad nḥader iman-nneɣ seg uselmed n Ifariziyen akked Isaduqiyen? Ma nruḥ ar Matta 15 ar deffir-agi kan, ad naf usan-d toujours Ifariziyen ar Lmasiḥ, nnan-as: "Acuɣer inelmaden-ik ttruẓun lɛadat i d-ǧǧan lejdud-nneɣ? Ma qerben ɣer lqut, ur ssiriden ara ifassen-nsen." Ad nwali dakken Ifariziyen toujours ttmuqulen leḥwayeǧ icudden ar tarda, ifassen, aṣeggem, llebsa, qeɛɛed iman-ik, lecɣal-agi meɛna. Lmasiḥ yenna-yasen: "I kenwi acimi tettruẓum lumarat n Sidi Ṛebbi, akken ad txedmem ṛṛay-nwen? Yak d ṣṣeḥ, yak d ṣṣeḥ, Ṛebbi yenna-d: Qader baba-k d yemma-k." Yenna daɣen: "Kra n win ara ineɛlen baba-s d yemma-s, ad yettwaḥkem fell-as s lmut." Meɛna kenwi teqqarem: Win yefkan d lweɛda i Ṛebbi ayen s wacu i ilaq ad iɛawen imawlan-is, am akken d imawlan-is i iɛawen. S wakka tbeddlem awal n Ṛebbi, wakken ad tesɛeddim lɛaddat-nwen. Ay at sin wudmawen, d tidet i d-yenna nnbi Icɛaya mi d-icar fell-awen, yenna: "A Ṛebbi, agdud-agi yettɛuzzu-yi kan s wawal kan, ma d ul-is yebɛed fell-i. Leɛbada-nsen ur tesɛi ara azal, axaṭer sselmaden ayen i d-yekkan seg yemdanen." Après Yasuɛ Lmasiḥ yessawel i lɣaci, yenna-yasen: "Semḥesset-d, tfehmem ayagi." Ad neḥbes kan dayi. Donc, ad nwali lḥaǧa tamezwarut, Ifariziyen. Ayɣer i ilaq ad nḥader iman-nneɣ seg uselmed n Ifariziyen i yellan ar ass-agi ddawa di tmezgida n Lmasiḥ? Parce que d ayen yebnan ɣef lɛaddat n yemdanen. D ayen yettbeddilen awal n Lmasiḥ, wakken ad t-ibeddel, ad t-yerr s lɛaddat n yemdanen. D aḥerref n wawal n Sidi Ṛebbi. Lḥaǧa tamezwarut ad nwali d tagi. Ifariziyen ttbeddilen awal n Sidi Ṛebbi. D wigad yettbeddilen awal n Sidi Ṛebbi. Sserwaten s wawal n Sidi Ṛebbi. Acḥal lewqat-agi n wayen nella, acḥal lherṭaqat neɣ acḥal uselmed n lekdeb i yellan, ssebba-ines d abeddel n wawal n Sidi Ṛebbi. Aṭas n leḥwayeǧ a xedmen imasiḥiyen d lɛaddat, d ayen i d-ikkan seg yemdanen, mačči d aselmed n Lmasiḥ. Anda ad tafem akk, lemtel, aselmed yersen ɣef les apparences, ɣef wayen ad d-yettban sufella, llebsa, amek ara tẓalleḍ, amek ara tbeddeḍ, aniɣer ara tezziḍ, acu ara txedmeḍ, ayagi akk d aselmed ifariziyen. Neɣ ayen icudden s amkan, akken ad wen-t-id-qqareɣ acḥal n tikkal, yiwen ur yezmir ad k-yini ad d-truḥeḍ ar l'église-nneɣ, neɣ alors que l'église nẓan, l'église n Lmasiḥ d nekni d l'église, mais aṭas i yerran axxam, le bâtiment, d l'église, aynu ttarran belli amkan-nni din i yella Ṛebbi, dinna i ilaq ad sen-tawiḍ idrimen, ad tefkeḍ lweɛda-inek, dinna ad tẓalleḍ, am akken din i yella Yasuɛ Lmasiḥ. Alors que d lekdeb. Yakk d leɛwayed n yemdanen. Am Noël, acḥal tikwal wen-t-id-nniɣ, d leɛwayed n yemdanen. Les fêtes-agi akk xeddmen imasiḥiyen, la Pâque, la Pentecôte, irkelli, wiya yakk d leɛwayed i d-ikkan seg yemdanen. D ayen i d-isekcem uɛdaw di tmezgida, ad d-ikkes tamuɣli-nneɣ si Lmasiḥ. Tura, ttbeddilen awal n Sidi Ṛebbi. Ttbeddilen awal n Sidi Ṛebbi, wakken ad sɛeddin lɛaddat n yemdanen, ifariziyen. Ttbeddilen awal n Sidi Ṛebbi. Donc, d ayen yesɛan azal, aytma tiyessetmatin. Ad nḥader iman-nneɣ, ur nettḥessis ara kan, ur nettak ara kan tameẓẓuɣt i wakken ad tt-nefk, ad nḥader iman-nneɣ, axaṭer Qwan wigad yesserwaten s wawal n Sidi Ṛebbi. S yisem n Lmasiḥ, zeɛma ad d-nedhen, ma netta d aserwet. Aṭas i yettaken l'apparence, isem-is lqima, i wayen i d-yettbanen sufella, akter n wakken ad ttaken lqima i wayen yellan daxel. Awal n Sidi Ṛebbi yenna-k ad d-asen lanbeyya n lekdeb, ad ten-tɛeqlem s lfakya. Donc, ayen yesɛan azal di tudert tamasiḥit d zdaxel. Donc, amek i d-icar nnbi Icɛaya, di tseddart tis 4, yak d ṣṣeḥ Ṛebbi yenna-d qader, mačči dagi, surfet-iyi. Taseddart tis 8, yenna-d: "A Ṛebbi, agdud-agi yettɛuzzu-yi kan s wawal kan, ma d ul-is yebɛed fell-i. Leɛbada-nsen ur tesɛi azal, xas sselmaden ayen i d-ikkan seg yimdanen." Donc, d leɛbada icudden ar leḥwayeǧ ad d-ittbanen sufella, ar llebsa, ar les titres, ad tesɛuḍ isem, ad tesɛuḍ adiplôme, diplôme pasteur, adiplôme apôtre, ad tesɛuḍ adiplôme, ad tesɛuḍ lkaɣeḍ. Lkaɣeḍ d ayen ad d-ittbanen sufella, mačči d ayen ixeddem Ṛebbi. Lkaɣeḍ d ayen ixeddem umdan. Ma tesɛuḍ adiplôme la théologie, d lkaɣeḍ i ixedmen imdanen, i mačči sɣur Ṛebbi i d-ikkan. Nekk wagi kulli leḥwayeǧ i d-ikkan sɣur imdanen. Les diplômes, bac ad tqedceḍ ɣef Lmasiḥ, ilaq udiplôme, bac kan ad tiliḍ, ad d-tiniḍ awal di tmezgida, ilaq ad tesɛuḍ adiplôme. Lecɣal-agi kulli d leḥwayeǧ i d-ikkan sɣur imdanen, mačči sɣur Lmasiḥ. Lḥaǧa nniḍen, ad nwali, ad tt-naf di Matta 23, ad nruḥ ar tseddart 33. Lmasiḥ yenna-yasen: "A ccetla izerman, amek ara tmenɛem i lɛiqab n ǧahennama?" Donc, ad nwali dakken aselmed n Ifariziyen, aselmed-nsen ikka-d, amek ara d-iniḍ, cetlen-d si cciṭan, xaṭer ccetl izerman, cetlen-d si cciṭan. Aselmed n cciṭan d ayen yettawin ar ǧahennama. Dagi, ini-as amek ara tmenɛem, amek ara tmenɛem i lɛiqab n ǧahennama? Ccetla izerman, meɛna-s arraw n cciṭan. Progéniture de vipère. A ccetla izerman. Ayen ad d-ttawin, ayen akk ad xedmen, d ayen i d-ikkan si cciṭan. Aselmed n cciṭan d ayen ineqqen, d awal ineqqen. Akken s-ikellex cciṭan i Adem akked Ḥewwa, akkenni imdanen-agi ad ttkellixen, Ifariziyen-agi, akken ula ad ttkellixen imdanen i wakken ad ten-awin ar ǧahennama. Donc, izrem, anga tella tezmert-is neɣ ssem swis ineqq deg imi-ines. Aselmed-nsen am ssem ineqqen, am ssem izerman ineqqen, d ayen yettawin ar lmut. D ayen yettawin ad d-tbaneḍ sufella teddreḍ, lameɛna daxel temmuteḍ, akken t-id-yenna Lmasiḥ i Apocalypse. Donc, d ayen yettawin ar lmut, d ayen ineqqen, d ayen yesbeɛden ɣef Ṛebbi. D ayen ur nerris ara ɣef tidet, d ayen ur nerris ara ɣef tikli yettbeddilen zdaxel. Axaṭer seg wul i d-tekk tismin, amḥizwar, zzna, tuffɣa n leɛqel, lqtila, ayen akk icemten seg wul ad d-ittekk. Imi ara ibeddel ara wul-nneɣ, ma yella aselmed ad nsel, d aselmed n Ifariziyen, d aselmed n sufella, ad d-iheddren ɣef lecɣal ifennun, lecɣal n ddunit, ixxamen, tikerwas, leqdic, amek ara d-tbaneḍ, amek ara tettwassneḍ, amek ara tesɛuḍ aṭas n yemdanen ara k-iṭṭafaren, ayagi akk d ayen yebnan ɣef leḥwayeǧ n sufella, leḥwayeǧ ad d-ittbanen yemmuten, ttawin ar lmut. Anga amdan ad yettwassen, mačči d Yasuɛ Lmasiḥ ay yettwassen. Wagi d Linǧil nniḍen, wagi d Linǧil n Ifariziyen. Ccetl izerman. Dɣa ma nuɣal ar tseddart tis 15, ad naf dakken Lmasiḥ ilumm-iten. Ini-as: "A nnger-nwen ay Ifariziyen d lɛulama n ccariɛa, ay at sin wudmawen, sselmaden même ccariɛa, tettnadim timura, tzegrem lebḥur, i wakken ad d-trebḥem ɣas ula d yiwen ɣer ddin i tettabaɛem, mi t-id-ternam ɣur-wen, tettarram-t d win yukren ǧahennama akter-nwen." S imeslayen-agi n Lmasiḥ, ibeggen-d belli Ifariziyen ar ǧahennama ara ruḥen, inelmaden-nsen ar ǧahennama ara ruḥen. Lmasiḥ iqumer Ifariziyen d lɛulama n ccariɛa ɛinani, parce que ḥemmlen ad ten-cekkren imdanen, ḥemmlen ad d-banen. Linǧil anga imdanen ad k-ttcekkiren kan, telhiḍ, tebbaḥeḍ, mačči si Lmasiḥ i d-ikka. L'Évangile, Linǧil n Lmasiḥ yettdiranji. Linǧil n Lmasiḥ imdanen ad k-kerhen. Linǧil n Lmasiḥ ad tettwakerheḍ. Linǧil n Lmasiḥ ad tettwaɛezleḍ. K-ḥesben tedrewceḍ. Parce que ixulef, d abrid iḍeyqen, d abrid iḥersen, d abrid yettbeddilen s zdaxel. Mačči d ayen i d-yettbanen sufella, d ayen yettbeddilen s zdaxel. Donc d ayen yettdiranjin amdan. Ma yettubeccer, yettdiranji. Donc ad nwali dakken Ifariziyen d lɛulama n ccariɛa, abrid-nsen ar lǧahnama, qbala ar lǧahnama. Inelmaden ad ten-ittabaɛen ar lǧahnama ula d nutni. Voilà. Donc lḥaǧa tamezwarut, ttbeddilen awal n Sidi Ṛebbi. Lḥaǧa tis snat, ayen i sselmaden yekka-d sɣur cciṭan. Ccetla izerman, d ssem. Lḥaǧa tis tlata ad tt-naf, isda tis 13. A nnger-nwen ay Ifariziyen d lɛulama n ccariɛa, ay tessin wudmawen, axaṭer tmedlem tiwwura n yigenwan i yimdanen, ur tkeččmem kenwi, ur tettaǧǧam ad kecmen wid yebɣan. I la traduction iṣeḥḥan, neɣ amek i ara nefhem taseddart-agi, a nnger-nwen ay Ifariziyen d lɛulama n ccariɛa, ay tessin wudmawen, axaṭer tɣelqem tagelda n yigenwan. Lḥaǧa nniḍen, ɣelqen tagelda n yigenwan, ur keččmen nutni, ur ttaǧǧan win ara ikecmen. Ɣelqen ayen akk yellan tagelda n yigenwan. Lmeɛna-ines, ayen akk d-ikkan sɣur Lmasiḥ. Ma ad nehḍer ɣef tgelda n yigenwan, ur nezmir ara ur d-nsedday ara Lmasiḥ, axaṭer netta d agellid. Donc, ur ttamnen ara s wayen i d-ikkan s Lmasiḥ. Ur ttamnen ara s uselmed n Lmasiḥ. Ur ttamnen ara s wayen ixeddem Lmasiḥ. Tecfam di Matta 12, anda akken Lmasiḥ yessufeɣ, wwin-d yiwen seg ugmit, issuẓẓeg-it uṛuḥani, Lmasiḥ yessufeɣ-it, apas qqaren s tezmert n Belzibul i yexdem ayagi. Mbeɛd acu i s-yenna Lmasiḥ? Ini-as, ma yella cciṭan yennuɣ d yiman-is, tagelda-ines ad tewwet. Ini-as, mais nekkini s ufus n Ṛebbi, neɣ s Ṛṛuḥ n Ṛebbi, ssufɣeɣ lejnun, ḥṣut belli tagelda n Ṛebbi tqerreb-d, attan gar-awen, neɣ tewweḍ-d ɣur-wen, neɣ attan deg-wen. Twalam? Donc, ugin tagelda n Sidi Ṛebbi. Ayen n Ṛebbi rran-t i lejnun. Alors que d nitni i yellan si ccetla izerman. Donc, acu xeddmen? Ad ttarran ayen ixeddem Lmasiḥ i cciṭan. Aṭas gar-aneɣ ahat teslam s wayagi, aṭas imasiḥiyen tsellem belli, ah, wakinin dayen tura lejnun, sufeɣ lejnun ulac. A tura lejnun, win isuffɣen lejnun, sɣur cciṭan i d-ikka wayagi. D lekdeb ay atma tiyessetmatin. Cciṭan mazal ixeddem, Lmasiḥ irekḍ-as aqerru. Mazal lerwaḥ imeɛfan ad tteffɣen. Ma yella cciṭan mazal ixeddem, Lmasiḥ mazal isuffeɣ lejnun. Mazal cciṭan yettarez imdanen s lerwaḥ, Lmasiḥ, Yasuɛ Lmasiḥ isuffeɣ lejnun ar ass-agi. Ad ten-nettwali mkul ass ad d-iniɣ, yal ass nettwali Lmasiḥ nettẓalla ɣef wid umi yettserriḥ. Ad nettwali aserreḥ, ama deg unejmuɛ ɣur nettruḥu, ama di leqdic i ɣ-d-ifka Lmasiḥ, nettwali aserreḥ s tezmert n Lmasiḥ. Donc, kra n uselmed ay iṣubben tazmert n Lmasiḥ, ḥellu-ines, ḥellu yesseḥlay, aserreḥ i yettserriḥ si lerwaḥ imeɛfan, si leqyud n lmut, si leqyud n ssḥar, si leqyud n ǧahennama, si leqyud n ddnub, lerwaḥ yettarzen arraw d yessi-s n Sidi Ṛebbi. Donc, ayagi d ayen i d-ikkan sɣur Sidi Ṛebbi, meɛna Ifariziyen nekren ayagi. Ad s-qqaren i Lmasiḥ, s zzmaḥ n cciṭan ad txedmeḍ. Donc, ay atmaten, tiyessetmatin, ḥader iman-nneɣ. Axaṭer Ifariziyen ɣelqen tiwwura. Ur ttamnen ara s nnubuwa. Ur ttamnen ara Ṛebbi belli yezmer ad d-ihḍer seg warraw-is. Yezmer ad ildi imi n wabaḍ ad d-ihḍer, i wakken ad ɣ-d-inhu, i wakken ad ɣ-d-irr s abrid. Ur ttamnen ara s lerwaḥ imeɛfan, belli existin, belli imasiḥiyen neɣ arraw n Sidi Ṛebbi ḥwaǧen ad ttuserrḥen. Ur ttamnen ara s userreḥ. Attan kan tazmert n Ṛebbi, attan kan lmuɛǧizat n Sidi Ṛebbi. Attan kan ayen ixeddem Lmasiḥ. Ɣelqen tiwwura n tgelda igenwan. Ɣelqen ayen yellan n tgelda igenwan. bɣan ad blokin, mi ṭṭfen imasiḥiyen ad ten-rren d aklan-nsen, ad qeḍɛen deg-sen nnefs. Tukci-nni i k-d-ifka Sidi Ṛebbi ur d-tban ara ma tleḥḥuḍ akked Ifariziyen. Ad neqqen tirwiḥin, les dons de l'esprit, tukciwin n Ṛṛuḥ Iqedsen, ur s-ttaǧǧan ara ad d-banent. Ama d tutlayin, ama les dons de la prophétie, ama d nnubuwa, ama d tutlayin, ama d aserreḥ, ama d aɛqal d wayen d-ikkan sɣur lejnun, d wayen d-ikkan sɣur Ṛebbi. Ayagi irkelli ad t-ḥebsen. Ur ttamnen ara s les dons. Ad nemlil kan, ad nelha, d lehna, ah, Ṛebbi d ṛṛeḥma. I wi d-innan Ṛebbi mačči d lehna, mačči d ṛṛeḥma? Meɛna tazmert n Ṛṛuḥ Iqedsen ad d-tban anga mduklen warraw d yessi-s n Sidi Ṛebbi. Tban tukciwin n Ṛṛuḥ Iqedsen. Tagelda n Sidi Ṛebbi mačči d awal kan, lameɛna c'est la démonstration de la puissance du Saint-Esprit. D abeggen n tezmert n Ṛṛuḥ Iqedsen. Tagelda n Sidi Ṛebbi mačči d učči akked tissit, lameɛna d lehna akked lferḥ s Ṛṛuḥ Iqedsen. Donc, atnah Ifariziyen, ay atma yessetma. Wagi d Ifariziyen. Wagi d aselmed Ifariziyen. Donc, ɣef wayagi awal n Sidi Ṛebbi ad ɣ-inehhu i wakken ad nḥader iman-nneɣ seg uselmed-nsen. Axaṭer mazal Ifariziyen ar ass-agi. Mazal aselmed Ifariziyen iddawar, ad t-ssinen wudmawen. Ad tbeggen iman-nsen am akken nnekmalen, am akken ur sɛin lɛib, ur sɛin ccama, nitni ttɛicin di ddnubat deffir. Ad tetten ayla n tuǧǧal, ayla igujilen, ad ttakren idrimen, ad xeddɛen, ad zennun, ulac ayen ur xeddmen ara. Donc, ata ay atma yessetma. Aselmed Ifariziyen. Aselmed Ifariziyen d ayen yettawin imdanen. Ila wagi s-isawal Lmasiḥ, ay iderɣalen yeṭṭfen afus i wayeḍ, teṣfim tissit-nwen ɣef yizi, tessebɛem ileɣman. Ay at sin wudmawen, iderɣalen, aderɣal d win ur nettwali ara. Aderɣal, amek ad yeṭṭef afus i uderɣal? Dagi Lmasiḥ a s-iqqar-as-d asbaw wacin, a nnger-nwen ay Ifariziyen, lɛulama n ccariɛa, ay at sin wudmawen, tettemcabim ɣer iẓekwan isebɣen s lǧir, sufella tcebḥem, ɣer daxel teččurem d iɣsan n lmeytin d rekku. Sɣa akka, ula d kunwi tesbegginem-d iman-nwen telham ɣer yemdanen, lameɛna daxel teččurem d ddɣel d ccer. Aṭas, win yebɣan ad iɣer ixef-agi wis 23, aṭas i d-yenna fell-as. Donc, anwa d akken d iderɣalen, cban iẓekwan, lmut i yellan zdaxel-nsen, lmut ad d-ṭṭeggiren. Aselmed-nsen ur yettawi ara s abeddel, aselmed-nsen yettqeyyid, yettarez, ur yettawi ara tlelli. Aselmed-nsen ad k-yeǧǧ d akli, ad kem-yeǧǧ d taklit a weltma. Ur ttbeddil ara tudert-ik, ur ttbeddil ara tudert-im zdaxel. Ad tiliḍ d anelmad n Lmasiḥ s tidet. D aselmed kan yebnan ɣef lɛadat. Arwaḥ à la réunion, ad neqqim, ad k-ččaren aqerru-k d timucuha, d tiqessiḍin, ad d-tuɣaleḍ d ilem akken telliḍ. Ulac tazmert n Ṛebbi, ulac la démonstration de la puissance, ulac tazmert, ulac aserreḥ. D awal kan, kullec yecbeḥ sufella, axxam zeddig, ikersiyen, kullec yecbeḥ, tapis rouge. Kullec yecbeḥ, lameɛna zdaxel d lmut. Zdaxel d lmut, ulac tudert. Iqeddac Bulus, aṭas imennuɣen i d-imugar, imugar-d ṛṛusul n lekdeb. Aqeddac Bulus imuger-d ṛṛusul n lekdeb. Di tebrat n wat Kurintus tis snat, ixef wis 11, yeqqar imdanen-agi d ṛṛusul n lekdeb, d ixeddɛen. Ttarran iman-nsen d imceggɛen n Lmasiḥ. Annect-agi mačči d ayen yessewhamen, imi ula d cciṭan yezmer ad yerr iman-is d lmelk yettfeǧǧiǧen am tafat. Ihi dɣa mačči d ayen yessewhamen ma yella iqeddacen-is ttarran iman-nsen d iqeddacen n ubrid n lḥeqq, lameɛna taggara-nsen ad tili akken llan lecɣal-nsen. Twalam? Ok. Bulus yehder-aneɣ-d ɣef ṛṛusul n lekdeb. Ṛṛusul n lekdeb, Ifariziyen. D at sin wudmawen, ttbeddilen awal n Sidi Ṛebbi, ttfelsifen, ad sselmaden ayen d-ikkan sɣur imdanen, lmeɛna-ines ayen d-ikkan sɣur cciṭan. Ayen d-ikkan seg umdan icudd ar cciṭan, mačči ayen d-ikkan sɣur Ṛṛuḥ Iqedsen. Tabrat i wat Kulus. Kan wali ay atmaten a tiyessetmatin, akken iqwa userwet, iqwa usexreb. Imi ilaq ad nḥader iman-nneɣ. Aselmed ifariziyen, d aselmed yettawin ar lmut. Lmasiḥ yeqqar: "Ḥadret iman-nwen seg iɣes n temtunt ifariziyen." Iɣes di la Bible yettmettil, yella win yettmettil ddnub. Ayen n diri, d aselmed ad k-iǧǧen di ddnub, d aselmed ad k-iǧǧen d akli n ddnub. Lmasiḥ immut fell-aneɣ, yeḥya-d si gar lmegtin, iwakken ad ɣ-ibeddel, ad ibeddel tudert-nneɣ. Lmasiḥ ur d-yusi ad d-yawi ddiyana tamasiḥit, telliḍ di ddiyana nniḍen ad d-taseḍ ɣer ddiyana tamasiḥit, ad tbeddleḍ kan isem. Non. Yasuɛ Lmasiḥ yusa-d, yewwi-d tudert, iɣleb lmut, yerra-yaneɣ-d ɣer tudert. Mačči d ayen yebnan ɣef lɛaddat neɣ ɣef ṭṭuqus, ameɛna wid ara iɛebden Ṛebbi, ad t-ɛebden s ṛṛuḥ akked tidet. D acu i d-yewwi Lmasiḥ? Lɛibada n ṛṛuḥ akked tidet. Yewwi-d abeddel, yewwi-d tudert tajdidt, talalit n yigenwan. La naissance d'en haut. Tagelda n yigenwan deg wulawen-nneɣ, daxel-nneɣ. Bulus yenna-yasen i watmaten n temdint n Kulus, yenna-yasen: "Imi tqeblem Yasuɛ Lmasiḥ d Ssid-nwen, ddut di lebɣi-ines, sbeddet lsas n tudert-nwen fell-as, sǧehdet iman-nwen akken i ken-nesselmed. Ttḥemidet dayman Sidi Ṛebbi. Ḥadret, ḥadret ay atmaten, ad ken-kellxen wid yettfelsifen, la philosophie." Selmeden Ifariziyen la philosophie. Wid yettfelsifen, wid yessexdamen tiḥila d tḥerci, ayagi d lekdubat i yebnan ɣef leɛwayed n yemdanen akked tzemmar n ddunit, mačči ɣef uselmed n Lmasiḥ. Mačči d ayen yebnan ɣef uselmed n Lmasiḥ. Wigad isselmaden, non, Amasiḥ imi fat yumen, yelha, yennekmal. Lmasiḥ d ṛṛeḥma, tzemreḍ ad tɛiceḍ tudert-ik akken tebɣiḍ. Lmasiḥ ad k-isemmeḥ, ad k-isellek. Wagi d l'évangile. Wagi, d tagi lɛeqliya n yemdanen. Wagi d aselmed n lejnun. Aselmed yebnan ɣef lɛadat, ɣef ddyanat n yemdanen. Ay ilaq ad tesɛuḍ taqaɛet n zzit deg uxxam, ad tdehhineḍ axxam, zzit yettwadehnen sɣur aqeddac. Inǧil n lekdeb wagi, ay atmaten tiyessetmatin. Inǧil yemmuten. Linǧil ur d-nekki sɣur Lmasiḥ. Mačči Linǧil ara ɣ-yawin ad nettkel ɣef Lmasiḥ. Mačči Linǧil ara ɣ-yawin ad ncudd ar Lmasiḥ, akka i t-id-yenna dagi Bulus. Imi tqeblem Yasuɛ Lmasiḥ, ddut di lebɣi-ines, sbeddet, enracinez en lui. Fket iẓuran deg-s, sbeddet lsas n tudert-nwen fell-as, jehdet iman-nwen akken i ken-nesselmed, ttḥemidet dayman Sidi Ṛebbi. Asɣ akken i ken-nesselmed. Ḥader ad ken-kellxen wiyaḍ s uselmed-nsen, d tḥila-nsen. Aṭas n tmucuha, aṭas n tqessiḍin i yellan. Ccbaḥa n imeslayen, leɣrur, timusniwin. Mačči d wagi ara k-ibeddlen, mačči d wagi ara ibeddlen, mačči d annect-agi i ḥwaǧeɣ ad sleɣ, ḥwaǧeɣ ad sleɣ i Linǧil n tidet. Inǧil n Lmasiḥ. Mačči d ccbaḥa n imeslayen, neɣ d ccbaḥa n llebsa, d takrabaṭ akked tkustimt, iswi-s ad d-tban tezmert n Lmasiḥ. Meɛna tazmert n Lmasiḥ tettban-d s wid yettwaḍebɛen s ṛṛuḥ-is, wid d-iɛawden talalit, wid iḥemmlen tidet n Lmasiḥ, wigad ur nettnadi ara ad ɛeǧben i yimdanen, wigad ur nettnadi ara ad ten-cekkren yimdanen, wigad ur nettnadi ara ad qeyyden yimdanen. Ta Linǧil n Lmasiḥ, ay atmaten tiyessetmatin. Inǧil yettserriḥ, Inǧil yettbeddil ulawen. Lmasiḥ ifetti leqyud, akken siwa ad ilin leqyud. Akken siwa ad tili tezmert n lerwaḥ i k-icudden, i kem-icudden, Lmasiḥ yekka-d nnig-sen yezmer. Yebɣa ad k-iserreḥ, yebɣa ad m-iserreḥ. Wagi d l'Évangile. Yettserriḥ si lerwaḥ n lmut, si lerwaḥ i d-yettasen seg iḥeckulen, yettserriḥ si la sorcellerie, lerwaḥ i d-ikecmen si ssḥar, lerwaḥ i d-ikeččmen seg wayen akk, si l'occultisme, si l'idolâtrie, seg iṛebbiten n lekdeb. Lmasiḥ yezmer i kullec. yettriḥi lerwaḥ yetteṭṭfen, lerwaḥ n tɛeqqart, lerwaḥ n lehlak, lerwaḥ yettcuddun s les dépressions, lerwaḥ yettcuddun s les angoisses, lerwaḥ yettcuddun s lehlakat yemxalafen. Les malédictions, ddeɛwessu n twaculin, Lmasiḥ yettserriḥ s wayagi meṛṛa. D anezmar i yella, aytmaten tiyessetmatin. Mačči d aselmed n Ifariziyen i neḥwaǧ, ma neḥwaǧ Linǧil n Yasuɛ Lmasiḥ. Lmasiḥ, akken yura deg Iɛibraniyen, 13:8. Yasuɛ Lmasiḥ d win yellan iḍelli, i yellan ass-a, ara yilin i dayem. Lmasiḥ ur ibeddel ara, d win i yellan iḍelli, i yellan ass-a, ara yilin i dayem. Ur ibeddel ara, Lmasiḥ ur ibeddel ara. Ayen akken i yexdem, mazal ad t-ixeddem, aytmaten tiyessetmatin. Mazal yettserriḥ, mazal yesseḥlay, mazal ixeddem. Yedder Yasuɛ Lmasiḥ. Halleluya! Yettubarek yisem-is. Tamannagt ad tuɣal i Lmasiḥ di mkul taswiɛt, di mkul lweqt. Netta i d Ṛebbi-nneɣ, netta i d agellid-nneɣ, netta i d Ssid-nneɣ, netta i d baba-tneɣ, netta i d kullec i tudert-nneɣ. Lbaraka d leɛnaya n Lmasiḥ fell-awen.